Oyente oyentenan di Solucion TV, contento un bia mas cu awe tardi boso por ta sintonisando Solucion TV den e programa Dialogo Universal presenta pa mi persona y semper bay cu un invitado special. Awe nos invitado special ta nos ruman Melvin Sanchez kende ta compaña mi y tambe ruman Edmond Isidora kende ta riba camara y tambe pantaya. Caminda awe tardi nos lo bay papia di un otro tema cual e tema nos a intitulele Profecia escatalogico dobel cumplimento historico spiritual. Sin embargo, nos ta semper prome ku nos bai den e programa, nos ta drenta e programa ku un palabra di oracion pa buska presencia di esun mas special ku semper ta nos invitado ku ta e Spiritu Santu. Amen. I esei nos ta duna Melvin Sanchez e privilegio pa e por hasi e oracion pa nos por cuminsa. Danki Yanga. Ta pa mi tambe un bia mas un privilegio di por ta den bo programa. Amen. I muy especialmente ora nos sali pa nos por sirbi e Dios pa medio di su palabra cu nos por comparti cu otronan. Gloria na Dios. Nos ta baha nos cabes y haci nos oracion. Señor Dios Tata, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Mediante Cristo Hesus, Señor, bo servidornan cu goso den nan corazon ta acerca bo, pidiendo presencia y sosten di bo Santo Espíritu pa tur locual cu nos por papia, Señor, ta salí for di bo trono di gracia. Nos ta gradici bo tambe, Señor, pa tur e televidentenan y oyentenan cu ta scucha e programa. Ku bo pas, bo grasia, por ta kuntu ku nan i mas ku tur kos e sabiduria di bo Santu Espíritu, pa nan por komprondé i apliká e kos aki den nan bida, pasobra e ta di sumo importansia mirando e tempu ku nos ta bibando i teniendo na kuenta tambe e profesianan ku Señor Dios a duna nos pa nos por ta keda alerta di e susesonan ku ta pasando. Bendishoná tantu Edmond Komo Edward i bo servidor aki tambe, yena nos ku bo pas i bo grasia i sabiduria, pa asina nos por kompartí ku goso e lokual ku Dios a buta nos dilanti. Amen. Keda ku nos i pordoná nos piká, Señor, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Aleluya. Masha masha danki ruman Melvin. Ku bon Dios por su spiritu por guia nos kompletamente i tambe evidente oyentenan ku ta bai mira e programa. Profesia eskatológiko dòbel kumplimentu históriko spiritual. Amen. Anto, pa e videntenan por komprondé segun nos ta bai aden dikon e tin dòbel kumplimentu históriko i tambe spiritual. Kabando e último programa ku nos a hasi, ami ku Melvin mes huntu, nos a yega na e tempu di final ora ku e di shete seyo wòrdu kibrá. Sinembargo, esei ta den e buki di Revelashon ocho, unu, e ta bisa, Ora ku e kibra e di shete seyo, Tabata tin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora. Mi ke pa videntenan sa ki ratu nos ta splik'el ku mas o ménos un mei ora ta profétikamente ta bira mas o ménos un siman òf shete dia, ya, den profesia. Sinembargo, pasobra nos a yega na e mitar Dia di Saiseyo dia pasá i nos ta ripití awoki pa bo por komprendé ku nos a fecha e fechanan di diesocho 33 ku diesshete 55 i tambe nos a yega na diesshete 98 tur ta e fechanan ku e seyonan aki tabata kumpli kuné. E ta bisa mi a wak i ora ku el a kibra e di Saiseyo. Tabata tin un temblor masha grandi, cual nos a splica ta e temblor di Lisboa, y sol a bira pretu manera paña di sacu traha di lana e cabritu, y henter luna a bira manera sanger. Y e streanan di shelu a cay riba tera manera ora un bientu duru ta sagudi. I un palu di figo ta laga su figunan berde kai. Anto nos alkansá e ora i te yega na e diesocho kuarenta i kuater, kual nos a bisa ku huisio a kuminsá, di akuerdo ku Revelashon dieskuater versíkulo shete. El a bisa na un bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, Pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa, kual nos a bisa esei a kuminsá na diesocho kuarenta i kuater. P'esei ta bon pa nos komprondé kon Dios ta deskribí e huisio ku ta kuminsá na diesocho kuarenta i kuater. El a deskribí esei kuminsando ku e fiesta ritual di trompèt. Anto nos sa papia hopi di trompètnan ku ta bai sonando. Anto e ora ei nos ta mira ku den Levítiko bintitres, versíkulo bintitres i bintikuater i tambe bintiseis e ta bisa, Señor a papia ku Moises, bisando, Bisando, Papia ku e yunan di Israel, Den e di shete luna, riba e promé dia di e luna, boso mester tene un sosiegu, un konmemorashon ku tokamentu di trompèt. Esaki tabata sosodé na kuminsamentu di e di shete luna, kual ta e luna ku ku di nos awor aki ta wòrdu yamá e luna mas o ménos entre sèptèmber pa òktober, ya. P'esei e yama sèptèmber tambe, pasobra e ta di shete luna. Pero el haña su kambionan den e sistema romano, grego-romano katóliko, anto e ora ei nan haña otro. Pero mi ke dis pa bo komprondé ku entre sèptèmber ku òktober ta e luna di shete. Anto e ora ei e promé dia dje luna mester ta un fiesta di trompèt, un vokashon santu. I Señor na bintiseis e ta bisa, i Señor a papia ku Moisés, bisando, P'esei nos lo bai bèk awor aki un ratu na e trompètnan ku nos tabata papia ku ta suplando segun nos ta yegando e e e partinan final, manera mi a kuminsá bisa hoy Melvin den Revelashon ocho unu ku ta e shete Añanan ku lo bai sosodé. Ya, mi sa ku bo ke komentá algu promé ku mi ke sigui. Bon, loke ku mi por bisa ta ku e seyonan ta revelá opreshon, anto e trompètnan ta proklamá huisio, manera bo a menshoná awor den Levítiko bintitres di e e shete fiestanan. Pero anto ei den Dios a mustra e plan pa humanidat mediante e shete fiestanan. Despues nos lo bai den nan. Amen. Anto solamente ku awor riba papia tambe di strumpèt tende e kos te ke men di e kachu ta un sofar nan tabata supla antes. Amen. Tabata un rekordatorio pa un desaroyo spiritual dje alma. I esun ku ta klama. Un preparashon. Si, pasobra e ta e ta buskando Dios, anto den su klamor ei E ta e ta roga pa e haña e e e e konvershon spiritual bèk ku e por yega bèk serka Señor. Eigenlijk e ora ei loke bo ta bisa Melvin ta e trompèt tabata un preparashon promé ku e huisio. Sí, sí, sí. Ya. Paso por trompèt ta zona hopi bia den ora ta bai toma un huisio òf ora ta asuntu di guera. Amen. E nana bo ta haña e do e Pasobra e trompèt tin ta zona. atvertensia tambe. Sí, i òf na situashonnan solemne tambe ku nos a mira ku e trompèt ta zona, Éksodo, dia e e e leinan, e lei Amèn. riba e einan mesun kos a pasa ku lo bai pasa di den den Revelashon diesinku. Lo yena ku huma, meskos e seru tambe a yena ku huma, anto trompèt Amèn. duru a zona. Wante un ratu, Melvin. P'esei nos lo bai e ora ei na e trompèt number sinku di Revelashon nuebe, pasobra ta segun nos ta bai aserkando e fin ku Dios ta mustra humanidat kon e kosnan ta kana yega na nan final. Anto e ora ei nos ta bai Revelashon nuebe. versíkulo unu te ku kuater. Anto tambe nos lo lesa Lukas dies, diesocho. Pasobra Lukas dies, diesocho ta bisa, Mi a mira Satanas kai for di shelu manera un welek, manera un lamper. Kada bes mi ta pèrdè kòke weso. No tanto. Mira ei riba meh. A tete abou, mi a mira Satanas kai for di No, shelu. no, e koko mi tin di move aki. Ah, no, esun ariba bo dale. Mi ta perde. E muis, e muis di dje tin un problema. Sí, eigenlijk nos ta bai tòg na Revelashon Nuebe. Despe, sí, despe di a mira Satanas kai fo'i shelu manera un lamper, Revelashon nuebe, unu te ku kuater ta papia di e di sinku angel. Sí. E di sinku angel a toka. I mi a mira nan bai den den e buki den mi Bijbel, so tin algu ta busa mo di stroba nos awe tardi aki, pero den nomber di nos Señor Jesucristo Amen. ta sigui. Amen. E ta bisa den Revelacion nuebe, versiculo unu te cu kuater, I mi a mira un angel, e di sinku angel a toka, I mira, un strea for di shelu ku a kai riba tera, i yabi di e pos di abismo a wòrdu duná na dje. El a habri e pos di abismo i a sali huma for di pos, manera huma di un fòrnu grandi, i solo i aire a bira skur dor di e huma di e pos. For di e huma tirakochinan a sali bin riba tera. I poder a wòrdu duná na nan, meskos ku e skarpionnan di tera tin poder. I nan a wòrdu bisá pa nan no hasi daño na e yerba di tera, ni na ningun kos bèrdè, ni na ningun palu, sino solamente na e hendenan ku no tin e seyo di Dios na nan frenta. Akinan, vidente oyentenan, nos ta ripará ku esaki ta haña un dòbel kumplimentu. Dikon? Pasobra e skuridat ku ta sali for dje pos tapando henter e sistema. Bo por mir'el ku den pasado nan a yama e era skur. E era skur ku no tabata tin desaroyo, no tabata tin sino solamente e dominio. Opreshon, persekushon ta tin. Di e dominio romano. Romano papal. Papal. Anto tambe bo ta mira ku e ta haña un dòbel kumplimentu pasobra e tirakochinan ku ta sali ta símbolo di e sistema ekonómiko. Pasobra nan ta kibra tur ekonomia kual nos ta den un fase awor aki tambe ku e pos di abismo a wòrdu abrí. Dikon? Pasobra hopi kosnan inmoral ta sosodiendo i ta tumando lugar kual ta Jesucristo ta representá e solo di hustisia. Ya, di akuerdo ku Malakia kuater versíkulo unu i dos. Anto bo ta mira ku Satanas, Dios ta dun'é posishon p'e kubri un skuridat riba mundu. Pero pa kuantu tempu e lo haña esei? Nos tin di bai e ora ei na e otro parti di e trompèt. E ora nos ta bai na Revelashon ocho, versíkulo diesinku. Dikon? Pasobra e trompètnan mester bai wòrdu zoná miéntras e skuridatnan ta tapa e tera. Revelashon ocho, versíkulo seis. E ta bisa, I e shete angelnan ku tabata tin e shete trompètnan a prepará nan mes pa nan por toka. Kema nos ta mira ku mesun kos ku durante di e fiesta di huisio, trompèt mester a zona promé ku e huisio tuma lugar. Amen. Amen. Hermano, bo sa e partinan ku bo a menshoná awor di e parti di e era skur keseinan, ta ta bon pa nos por por asosiá nan un tiki ku e e e trompètnan, no? Paso Amen. pa e e e e e e televidente por tin Evidente oyentenan sí, sí. komprendé. Wak, e e e di shete trompèt ku ta e promé ai, paso ta e e na e sinku, seis ku shete ta e ainan ku Beibel ta papia di dje, anto nan ta relashoná hopi ku e esunnan ku ta dominá mundu den e tempu ei. E de e di sinku trompèt ta hasi ku Roma Oriental, ku ta un dje pianan dje statua babilóniko, a kai. Anto. Anto den di seis trompèt, einan nos ta mira ku ya nan a kuminsá ataká Roma papal, na anto el a bin kulminá den su herida mortal ku Bertil di Roma 598. Kual Beibel tambe ta konfirm'é, ruman, laga nos dami e bis'é sikiera ku den Revelashon diestres versíkulo tres loke bo ta komentá, nos ta mir'é e ora ei ku e ta bisa ku I mi a mira ku un di su kabesnan komo si fuera a wòrdu heridá pa muri i su herida fatal a wòrdu kurá. Amen. Ok, Amen. sigui Sí. komentá. Anto e ora ei nos ta dis pa komentá pa nan tin oranan paso tin ta tres ai a menshoná dos awor ei. Anto Amen. e di shete ai aki ta e último. Trompèt ku lo zona e ta e último chèns tambe pa salbashon, oportunidat pa salbashon. Pa humanidat. Pa humanidat. Anto e tin e ta kuminsá, el a kuminsá zona fe nos por bisa na diesocho kuarenta i kuater, tempu ku Kristu a drenta den e santuario selestial pa tur hende por tin oportunidat di konfesá i buska pordon i salbashon. P'esei e dies dianan símbolo komo Prome ku huisio yega. Amen, amen, exactamente. Esei ta simbolisando e di shete trompet ta esun tambe ku lo pone un fin definitivo na e bestia, e Roma papal. Amen. Ok. Dus p'esei, vidente oyentenan, Dios semper ta wanta prome pa tur kos no sosode direktamente, dunando oportunidat na humanidat pa e por risibí loke Dios ke sea humanidat promé ke laga tur e kosnan, e e trompèt último E plaga, e kònchinan, e kopanan. Amèn. Dus, e ora ei nos ta bai na Revelashon shete, vèrsikulo unu te ku te ku tres. E ta papia einanan ku Dios ta mantené. Despues di esaki mi a mira kuater angelnan pará na e kuater skinanan di tera. Kuater skina di tera ta símbolo di di globalisashon global. Sí. Ku awe nos ta tende hopi globalmente. Pero ta ta e kuater skinanan di mundu. E ta simbolisá e mundu kompleto. E totalidat di mundu, sí. Anto nan ta wantando e kuater bientunan di e tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palo. Anto awor e nos a mira ku el a bisa den e trompèt di sinku, pa no mishi ku e palu ku e kos, pasobra Dios ta tenendo e bientunan pa nan no tuma lugá, sino nan tin di bai sekuensiamente di akuerdo ku loke Dios permití. Exactamente, exactamente. I nan bo ta mira tambe ku den e programa di Dios di e trompètnan ta tin algu ku mester a yena ku no tabata kompletá ainda. Ta p'esei nan no mester a mata hendenan tampoko. Nos por esei Revelashon seis mi kier sa ta bisa ku. Revelashon seis, na mi resa Revelashon nuebe sinku, pa e ta e ya ku nos ta idena, e ta bisa nan no a wòrdu pèrmití pa mata ningun hende ma pa tormentá sinku luna largu, i nan tormenta tabata manera un tormenta di un skorpion ora e pika hende. Ke men di nan tur Dios ta stap pa stap e ta bai su kosnan, e no ta manera bo bisa e ta nada di gòlpi, E ta duna nos tambe e konosementu pa nos por prepará i tuma nos desishonnan na kua banda nos ta bai para. Espasio. Sí. Pero Señor i den den Revelashon shete versíkulo doce ta bisa, Mi a mira un otro angel ta subi fo'i kaminda solo ta sali. E tabata tin e seyo di e Dios bibu i el a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende nan a wòrdu pèrmití. Amen. E angelnan Melvin i vidente oyentenan, nan mester haya permit. Exactamente. Sino nada no ta sosode. Ke dus Dios e ora ei ta bisa kinan aki ku ta bos altu na e kuater angelnan na kende nan a wòrdu permití pa hasi daño na tera i na laman, bisando, No hasi daño na tera, ni na laman, ni e palunan, te ora ku nos a kaba di seya nos sirbidornan na nan frenta. Nos sirbidornan di Dios na nan frenta. Frenta ta símbolo di bo mente. Sí, mente ta un konvikshon, bo ta sigur di dje. Ok, dus bo ta haña un konvikshon einan ku Dios bo tin di sigui i no loke ta bai sosodé. Sí, bo ta kompletamente konvensí ku ta esei ta e kaminda korekto. Amèn. Un fiansamentu, e kos ei ta riba e mente, kaminda ta un garantia tambe ku Dios ta duna nos e seyo ei, ta un garantia ku Dios ta duna nos ku en bèrdat lo take care di bo i ku nada lo no pasa bo. Amen. Meimei di tur e teoria Tur e nos ta bai bek den tribulashonnan. Revelashon nuebe, Melvin, Sí. versikulo kuater, ke ta bisa, Solamente esnan ku no a risibí e E marka marka dje di bestia. bestia. Ke men, e Exactamente. ora e marka di bestia ta e era ku nos ta den aki. Pasobra Sí. promé No tabata pa yega na un marka di bestia sino den e tempu aki, pero Sí. tin un hues di henter e tera, Amen. kual ta Dios, ta poi kontrol. Di akuerdo ku tempu ku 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 Abraham a intersedé pa Sodoma i Gomora, Dios a bis'el ku Esei a keda leu di bo pa hasi un kos asina, esta, mata e hustu huntu ku e malbado. Ke men di Abraham ta challenge Dios, bisa Dios, Bo ta mata e hende hustu tambe huntu ku e malbado? Asina ei ku e hustu i e malbado ta wòrdu tratá igual. Ku esei keda leu di bo. Tende ki Abraham ta bisa ku koi keda leu di bo, pasobra e hues di henter mundu lo no hasi hustisia. E ta hasi Dios e Vidente pregunta. oyentenan, Dios lo hasi hustisia. Pero ke ta hasi? Poko poko pero sigur e ta hiba nos n'e kaminda. Anto e ora nos tin e bai bèk pa mustra den e fiestanan, e shete fiestanan ku Dios a buta pa aña. Sí. Ta tin un kuminsamentu di e fiesta ku nos ta bai papia di dje awe, kual ta e komienso di tur e fiestanan. Den Levítiko bintitres, versíkulo kuater ta bisa, Esaki ta e tempunan stipulá di Señor. Konvokashon santu ku boso mester proklamá na e tempunan stipulá. Ke men, durante di un aña, Dios tabata tin shete fiesta, kual ta símbolo, ta p'esei nos a yama e profesia eskatalógiko. Historia i spiritual. Exactamente, paso e e e fiestanan aki den nan tin tur e cumplimentonan cu nos por haña cu nos lo trata Te awe bai yega tambe. na fin. Te bai te yega na fin. Anto Exacto. den Levitico bintitres versiculo sinku ta bisa, Den e prome luna, Riba e di dieskuater dia di e luna, ora ku solo ta drenta ta e Pasku di Señor. Akinanan e fiesta aki tabata e promé fiesta ku ta simbolisá loke Hesus mester a bin hasi pa humanidat, kome lamchi ku tin di wòrdu matá pa selebrá. Pasku. Anto. E Pasku ei, en bèrdat e Pasku ei tin su nifikashon, pasobra e ta bisa ku no tin salbashon ku ta pa medio di Kristu Hesus. Amen. E ta e ta Promé Pedro un diesnuebe. Mende? Anto e tabata wòrdu yamá tambe e fiesta di pan sin zurdeig. Sí, e e e fiesta di pan sin zurdeig ei ta e pu e ta e ta para pa e purifikashon promé ku nos por wòrdu redemí. Amèn. Amèn. Esei esei ta Promé Pedro dos versíkulo dos ta ta papia di dje. Mi sa si mi por Esei resé. esei numa. Sí. Promé Pedro capítulo dos versículo dos. E ta bisa, Meskos ku yunan resien nasí anhelá na e lechi puru di e Palabra, asina ku pa medio di dje boso por krese den salbashon. Amèn. E men di tesei, e ta e pan sin libadura ta para p'e ta un purifikashon ku nos tin ku hiba atraves di nos bida promé ku Kristu por I ta p'esei e fiesta di trompèt tambe komo un anunsio kiko ta bai sosodé pa e huisio ku ta tumando lugar pa abo por wòrdu seyá, vidente oyente i nos tur ku ta papiando aki por wòrdu seyá pasobra ta bai yega un final sí. Pero, pa nos komprondé kon e mel nos tin di bai na Daniel su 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 oracion ke tabata hasi Den pa su capítulo pueblo, nuebe. kual ta e pueblo israelí. Sí, sí. Anto e ora ei nos ta bai na Daniel capítulo nuebe, versículo 21. E ta bisa, Miéntras mi tabata papia ainda den oracion, E hòmber Gabriel, kende mi a mira den vishon anteriormente, a binse kaminda e ora, i ora mi tabata morto kansá na e ora di ofrenda djatardi. Osea, esaki ta algu ku hende mester komprondé. E ofrenda djatardi aki Tabata sosodé dos be riba un dia, nuebe ora i meinta i tres ora dje tardi. Ta nèt e ora ku nan a buta Hesus riba e krus i tambe su morto. Ya. Pero ta símbolonan, ta p'esei nos ta papia di eskatológiko. Kosnan ku ta haña na dòbel ripitishon. Na fin di tempu. Amèn. Esei ta e palabra eskatológiko ku lo sosodé na fin di tempu. Amèn. Anto e ora na versíkulo 22 e ta bisa, El a duna mi instrukshon i a papia ku mi, bisa, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimentu i komprendementu. Ojalá awe tardi Melvin ku nos vidente oyentenan tambe por tin desernimentu i komprendementu ku Dios ta revelá awe tardi pa nos por mira bèk na e sakrifisio. E ta bisa na Daniel nuebe, 24, 70 siman ta wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo siudat santu. Pa terminá transgreshon. Transgreshon ta nifiká kibramentu di lei etc. Pa kaba ke koi. Sí. Pa pone un fin na piká. Exactamente. Pasobra piká ta kibramentu ku lei, di akuerdo ku Promé Juan tres versíkulo kuater. Pa hasi ekspiashon, ke men Hesus mester hasi tur esaki, hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya e vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Sabi anto i komprondé, versíkulo 25 ta bisa, ku di e momentu ku ora e òrdu wòrdu duná pa restourá i rekonstruí Jerusalèm te na e Mesías, kende ta nifiká e Ungí, kual ta Kristu, di akuerdo ku San Juan un, 41, nan di, Nos a haña e Ungí, esta Kristu. I ta bon pa e splikashon tambe di e mesun Daniel ei di 24 ku 25. Paso einan Gabriel a bin bek, pasobra dor ku Daniel su preokupashon tabata dje tante ku e pueblo di dje ku orashon, el a hasi orashon ferviente, el a bira malu. E angel mester a stòp e e e e e komunikashon ku el a bin pa dun'el ei, pa bin bek. Awor ku el a bin bek den di nuebe, pa e por splika henter e tema dje versíkulonan di Daniel ocho, diestres i dieskuater. Amèn. Gloria na Dios. Sí. Danki pa e splikashon. Ante ora e ta bisa lo tin shete siman i 62 siman. Pa shete ku 62 ta bira 69. Nos ta keda e ora ei un siman. Un siman ku ta referí shete aña. Ya. Ante ora ei nos ta bai awe tardi promé ku nos bai den un pausa na e shete Aña ku Kristu a pasa promé ku e 70 siman di su pueblo wòrdu yega na determiné. Fe na su boutismo te ku na su morto. Amèn. Anto e ora nos ta bai ku ta aña 27 di e era Años Domini. Cual na mitar di e siman e ta bisa e Mesías ta wordo corta. Esey nos ta haña den Daniel nuebe 26. Ante ta lesa, Y despues di 62 simannan e Mesías lo wordo kita afo, y lo no tin nada. Y e pueblo di e prens cu lo bini lo destruí. Bo ta kòrda e ora ei, e aña 70 ku e prens ku ta bini pa destruí Jerusalèm? Sí. Ma tur ta un pakete di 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 profesianan den un teksto spliká. Sí, pasobra en bèrdat ora Kristu a muri tin nan ta e sakrifisio ku el a hasi pa rekonsiliashon di tur esnan ku aseptá e sakrifisio ku el a Ke la pasa na krus. Amen. Vidente oyentenan, nos ta bai den un pausa awor aki, i ora nos bini bek nos ta duna un splikashon kompleto mehor di e sistema aki pa bo por komprondé, pasobra nos ta yegando na 2000 aña di kumplimentu di loke Hesus a hasi pa henter humanidat. Nos ta bai den un pausa. I ora nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un E interkambio kopa di. di e hudiunan ta. Ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku pretmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos! Òf app nos, sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku plenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Di manera semper nos ta bisa ku si bo ta interesá riba e programanan riba stek, sostené. Programanan bo kier anto bo ta sostené financia chikitu, pero bo mester por yama e number seis 94 85 02. I tambe si bo ke un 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 propaganda di kalke di kalke negoshi chikitu ku bo tin den nos programa Diálogo Universal, bo ta yama e mesun number seis 94 85 02, asina ei ku nos por hinka bo den e programa. Nos a keda na e kaminda ku. Di Daniel, e Di Daniel, profesia sí. di e 70 siman. E. Amen. Nos a keda na Daniel ku e 70 siman ta wòrdu kumplí, anto nos ta bai splika bo algun puntonan pa bo por komprondé. Ta bisa, Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku e òrdu wòrdu duná pa restourá, rekonstruí, Jerusalèm te na e Mesias. E òrdu wòrdu duná na kuater 57 promé ku Kristu. Ya. Anto e ta wòrdu bisá e ora ei 62 siman i tambe un siman nos ta yega na e anto m'a yega na e Daniel nuebe 26 ku ta bisa ku despues di 62 siman e Mesias lo wòrdu kitá for. Esaki ta e morto di e Mesias. Pero na 27 ta bisa e lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman. Meimei di e siman lo e pone un fin na sakrifisio i ofrenda. Akinan ta e parti ku nos ta bisa ku na aña 27 Hesus ta hasi un aliansa firme kaminda e ta boutisá. Bo ta mir'é riba e pantaya ku ta aña 27. Pero e 70 siman ku a wòrdu determiná riba e pueblo ta kuminsá for di 457. Pero e ta kaba na aña 34. Pero mi ke mustra bo esun siman. Esun siman di aña 27 te na aña 31. Pasobra dikon e ta bisa meimei di esun siman? Ami les'e na. E Mesias ta wòrdu. Sí, ami les'e na Daniel nuebe 27. E ta bisa meimei di e siman e ta pone un fin na sakrifisio i ofrenda. Dikon? Pasobra ora Hesus a wòrdu sakrifiká, tur loke ta e fiesta di sakrifisio di e lamchi, etsetera, a yega na un fin. Pasobra Hesus ta e berdadero lamchi ku mester a muri pa kuminsá e fiesta di Pasku ku nos a splika awor. Eksaktamente, ku ta representá esaki ku nos ta papiando di. Amèn. Ta p'esei nos ta bisa nan tin dòbel kumplimentu. Dus, ku a kuminsá for di restaurashon di tèmpel na aña 457, spliká den shete siman promé ku ta e 49 aña di restaurashon, despues ta bin 62 siman ku ta bira e 69 siman, faltando solamente un siman pa kompletá e 70 siman. Ok? Anto e ora nos tin be wak na Lukas kapítulo 3, versíkulo 21 te ku 23. E ta komplementá e Daniel nuebe 27. Awor a sosodé ku ora henter e pueblo a wòrdu boutisá, Hesus tambe a wòrdu boutisá. I miéntras ku e tabata hasi orashon, shelu a habri. Awor a sosodé ku shelu a habri i Spiritu Santu a baha riba dje den forma korporal manera un paloma. I a sali un bos for di shelu, bisando, Ata mi yu, den kende mi yu stimá, den bo mi tin e goso. Akinan Dios ta bisa na kumplimentu di Hesus su boutismo. Pero despues di boutismo, Hesus mester a kana tres aña i mei pa kompletá e sakrifisio ku el a bin pa hasi. Anto ta bisa na 23 di e tempu ku el a kuminsá su ministerio, Hesus tabata tin mas o ménos 30 aña. Nos sabi ku Hesus e ora ei ta muri ku 33 aña. Ta nèt e tres aña i mei ku Hesus a tuma pa pa prepará. Ami bisa asina. Anto p'e por a sakrifiká su mes. Kambiando e relashon kompleto entre hende ku Dios, pasobra e manera bo a bisa e seremonianan ei a wòrdu kabá kompleto, awor ta aya riba el a bai ku nos por yega pa fe direktamente serka dje. Amèn. Masha danki, ruman. Dus, nos ta mira e ora ei Dikon tur e splikashon aki ku Kristu a muri na aña 27, etsetera, ku Dios a splika Daniel? Pasobra awe nos ta yegando 2000 aña di un komplementashon, nan mi bisa un aña hubileo, di loke Hesus a hasi pa henter humanidat na aña 27. Nos tin di bai yega na aña 2027 i tambe 2031, kual ta e mes un un siman. Ya? Anto e un siman aki ta bai yega na aña 34, ku mesun kos ku a wòrdu determiná riba e pueblo di Dios, ku ya e no por a representá e evangelio mas, sino e evangelio mester a bai e ora ei na tur e paganonan, etsetera. Dus, e ora ei nos ta mira ku loke nos ta yegando awor aki ta na e fin di historia di tempu. Laga nos lesa e ora ei loke Hebreo kapítulo 10, versíkulo 5 Te ku dies ta bisa. I ora ku el a bini den mundu, ta bisa. Sakrifisio i ofrenda bo no a deseá, ma un kurpa bo a prepará pa mi. Esaki ta Dios ta bisa, apesar ku el a duna e fiesta di ofrenda dje lamchi manera nos ta mira aki, pero awor e kon aki no a agrad'é. Exactamente, pasobra no tabata tin un consagracion di curason. E bestianan te nan a cuminsa mata pa mata, toch nos ta wordo pordona sin un un entrega total y un consagracion na Señor. Y hasta nan a haci el un negoshi cu esos mester a drenta bolto tur e cosnan den Exactamente. e tempel. Pasobra su delicia ta den lealtad, obedencia y conocemento di Dios i di Jesucristo, pasobra Amen. di den tin bida eterno. Anto ta bisa, Ma un kurpa bo a prepará mi. Exacto. Den e ofrendanan kimá i sakrifisio pa piká, versíkulo seis, bo no tabata tin plaser. Kimen Dios no ta tin plaser, pero e tempu ei nan mester hasiel komo un símbolo di e realidat ku Kristu lo mester a kumpli kuné. Exacto. E ora ei mi a bisa, Mira, Mi a bin den e ròl, den e buki, pasobra ròl ta símbolo di e bukinan awe. Sí. Den e ròl ta bisa di mi, Mira, mi ta bin den e ròl ta pará skibí tokante di mi, pa hasi bo boluntat, o Dios. Amèn. Manera bo a bisa, Melvin. Amèn. Amèn. Esei e boluntat ei ta e perfekto sakrifisio di Kristu na krus. T'esei ta e boluntat ku el a bin pa hasi. Amèn. Versíkulo ocho ta bisa, Promé el a bisa sakrifisionan i ofrendanan kimá hint'é i sakrifisionan pa piká bo no a deseá, ni bo no tabata tin plaser den nan, kualnan ta wòrdu ofresí segun lei. Despues e ta bisa, Mira, mi a bin pa hasi bo boluntat. E ta kita e promé pa establesé e di dos. Oh, E aleluya, ekspiashon antiguo ku nan tabata hasi, el a bin kit'é but'é opsoleto. Awor e ora Melvin di kon tur e iglesianan ta bisa anto ku Hesus a klaba leinan na krus? Kiko el a klaba na krus? Sakrifisionan. Di matamentu den representashon di Kristu awor ken tin mester, ma e mes a hasi e sakrifisio un bia i pa semper. Amen. Versíkulo dies ta bisa, Pa medio di e boluntat aki nos a wòrdu santifiká dor di e ofrenda di kurpa di Kristu un bia pa semper. Tin un spièrtamentu den e kos aki eskatalógiko pa humanidat por pensa, vidente i oyentenan, i puntra, Ta posibel? Awor nos ta yega na e kos, Melvin. Ta posibel ku e di seis angel di Revelashon nuebe, versíkulo diestres te diesinku, ta bay haña su kumplimentu? Dikon? Pasobra Dios a wanta e bientunan. Pero na e di seis e ta bisa, E di seis angel a toka, i mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios. Un ku ta bisa e di e di seis angel ku tabata tin e trompèt. Vidente oyente, bo ta mira e trompèt ta kòm for? Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi Eufrates. I e kuater angelnan a wòrdu prepará pa e ora, dia, luna i aña a wòrdu gelòs pa nan mata un di tres parti di humanidat. E trompèt No bai zona Melvin. Esa exactamente hermano bo sa awor bo ba ba resa bo bai un tiki purá pa mi por a obsorba nan pero en berdad pasobra nan tin un profecia tambe di luna dia aña ku ku tambe nos por ta por splika esei tambe ta dikon e ta bin ta kiko ta e e Bon bon motibu evidente nan komprende. pero pero ba resa por tin yen Yen, mi ke komentá riba e parti, e parti di e di seis angel, bo bai sei, di Revelashon, di lokual ku bo kaba e resa. Ke men tabata tin kuater angelnan, anto geografikamente nan a wòrdu impedí pa realisá e obra di kastigu. Ok, pero nan mester hasié ora e di seis trompèt a zonda. Anto nos sabi ku E pèrmit ta wòrdu duná e wòrdu ora ei. duná. I nos sabi tambe Pero ku. ora bon ta, ta, ta angelnan malu nan ta. Sí, Ta sí, angel sí. bon. Pa vidente oyentenan komprondé. Sí, Dios papá. tin nan mará tene pa nan no echa e baina ku nan mester echa. Exactamente. Anto bo sa e koe a sosodé, bo wak den historia ta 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 e e e imperio Turko Otomano Amen. ku la bai tras di e Roma e Romano papal ei pa kaba kuné. Ke men di Dios a usa un parti malu pa ataká mal. Esei ta hasi ku bo ta bon mirá den bista di Dios. No, pero pa stroba Proba. ku e kosnan no bai kompletamente normal. Exactamente. E men di Pero e a topa papia di e e Eufrates. Eufrates ta un simbolismo di tantu di e dominio babilóniko, simbóliko, komo tambe di e pueblonan ku e tin dominá. Nos a mira ku Sí, ke den e. tera mester a seka pa Es. Medo Persia drenta. Exactamente, e kumplimentu, e e seku, e e sekamentu di e Eufrates ta referí na e apoyonan ku nan ta kita for di e Babilonia, e Babilonia aki. Pasobra nos sabi semper el a usa leynan of e parti civico di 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 pais pa echa su fechoria. Leynan civil pa e por ehecuta. Exactamente. Anto esey ta pasa tambe cu e marca di bestia. Ta un ley di e parti di e e pais di di Merca cu ta Okashoná tur ta duna e fruta dje marka dje Nos ta bestia. yega einan. E ta bisa e ora ei ku nan a wòrdu di lòs pa mata un di tres parti di humanidat. E trompèt lo bai zona i e di shete seyo tambe lo bai wòrdu kibrá. E di shete seyo tabata tin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora, kual den profesia mei ora ta ekivalente na shete dia, ku ta e mesun simbolismo bai bèk na Daniel. Sí, anto e ta e mesun simbolismo tambe di e binida di Kristu tambe ta wòrdu spesifiká den un siman di tempu pa e dura su biahe pa e bin abou. Amèn. Dus nos ta mira ku tur kos ta klòp i e di shete dia ta simbolisá e kumplimentu stipulá pa e pueblo hudiu tambe. Ken sa, mi ta puntra kinan, ken sa si por ta e mesun siman aki, e shete aña entre binti 27 pa 2034, Probashon di humanidat lo bai sera, Melvin. Si, si nos mira kon mundu ta bayendo i kon. Pasobra kuantu hay mas Dios lo laga e kos mal I aki. kon aselerashon tin di e kombenio tripartit maligno ta kapa akaparando mundu kompleto boi su garanan ku su biña Juist. di inmoralidat ei. Juist. So t'esei t'e politika ke ta usa p'e e por gana tur e e djes e e djes kachunan ku Revelashon 17 ta papia di dje. Pa uni Pa huntu uni kuné. huntu kuné. Si nos mira e koi ta den un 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 proseso aselerante, no ista e 193 paisnan ku ta konsistí di mundu práktikamente tur a bai ku e e sosten e parti sostenibel ku e e bestia a bin kuné. Amen, ku Central Bank Digital tambe currency ku nan ta bai introdusí. Dus e ora ei ta p'esei mi ta bai bèk e ora ei stipulá pa mundu henter dikon. Revelashon tres dies ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo dje ora di prueba ku ta biniendo riba henter mundu. Kemen vidente oyentenan, e koki ta serio. Einan ta otro bes un garantia ku Kristu ta duna su pueblo ku nan lo no wòrdu afektá durante e periodo di tribulashon ku ta bini. No, pasobra Revelashon nuebe kuater ta bisa, Bo no por hasi daño sino na esnan ku haña e marka dje bestia so. Amen, amen. Esnan ku tin e seyo no vidente oyentenan. Esunnan ku ta ketu bai bou di e dominio spiritual di di Babilonia. Kemen Dios ta primintí ku ami tambe lo warda bo dje ora di prueba ku lo bin riba henter mundu. Pa pone esnan ku ta riba, ku ta biba riba tera na prueba. I e shete angelnan ku tin e shete último plaganan di Revelashon diesinku, unu i tambe sinku te ku ocho ta bai zona. I mi a mira un otro señal den shelu grandi i maraviyoso, e shete angelnan ku tabata tin e shete plaganan, kual ta e últimonan. Vidente oyente, skucha bon, Dios ta alertando nos pa nos por tuma bon desishon den nos bida. Pasobra den nan e furia di Dios ta bai keda kumplí. I bo sa, na Tesalosense, den Romano tambe ta bisa na Romano sinku nuebe, e ta bisa nos ku en bèrdat ku ta dor di Kristu nos ta salbá dje furia di Dios. Amèn! E promé Tesalosense unu dies ta bisa nos, pero Romano sinku nuebe tambe ta bolbe ripití e mesun kos ei pa nos. Awor nan mi lesa Melvin Revelashon diesinku sinku Pa evidentenan por comprende despues di e cosnan aki, cua cosnan? E cosnan cu nos ta splica bo aki. Mi a wak di e tempel, e tabernakel di testimonio den cielu a wordo abri. Pa tur hende mira. Pa tur hende mira ku en bèrdat unda a para ku nan ta bisa ku nan a kologá e e bandamentunan na na krus, unda ta bon wardá pa husga tur hende a base di e reglanan ei. Amèn! Ke men, den shelu el a wòrdu abrí, i e shete angelnan ku tabata tin e shete plaganan a sali for di tèmpel bistí na linu. Limpi briante. Esakinan ta e angelnan di Dios ku mester permití e último plaganan pa kumplimentu. Exactamente. Pasobra e Revelacion diesinco ki ta gewoon un scenario ta wordo prepara pa e ultimo shete komchinan di furia di Dios basha i kaba ku tur maldat aki riba. I un di e kuater kriaturanan bibu a duna e shete angelnan e shete komchinan di oro yen di furia di Dios Kende ta biba pa semper i semper. I e tèmpel a yena ku huma pa motibu di e gloria di Dios i pa motibu di su poder, i ningun hende no por a drenta e tèmpel te ora ku e shete plaganan di e shete angelnan aki keda kumplí. Dikon, Melvin? Si bo mira awor aki, nos ta bini ku angua. E konan ku ta bini aki no Un tin ni angua pa skapa hende. Un tin nada pa skapa di nan. Ta p'esei ta Dios hende mester. Amen. Anto, anto e pida ku bo, ku bo kabe resa, ke buska Dios prome ke pida yega e diesinku ocho ei. Amen. Ora huma drenta trompèt zona. E di niun hende no por drenta ainda. Bo no por yega na e e e e e e propiciatorio kaminda Amen. e trono di gracia i Sí, mas. pasobra den e tèmpel e ta bisa ora e kohume ei, e ta bisa. El a sali. Pa e e saserdote mester ta pafó. El a sali. El a stòp di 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 hasi su Di obra mis intersedé. Exactamente. Hesus, loke nos ta splika vidente oyentenan awe tardi ta tin un tiki Mal cosa cu fe cuminsamentu, pero nos lo sigui splica bo pa bo por bin bay. Pasobra tin un plan encyclical planea pa binti 27, introduci oficial y mundialmente pa introduci e dies leynan estricto cu a wordo cambia di na Ceru Sinaí. Sinaí falso tambe. Sí. Ku ta bisa ta e kambio di e dies plus estrikto di kambio klimátiko di djadumingu atrobe bo ta mira komo marka dje bestia. Di akuerdo ku Revelashon 13, 15 te 18 e a wòrdu pèrmití na dje. Atrobe nos ta wak ku ta pèrmit. Ken ta dun'é pèrmit? Dios. Dios, pero atraves di ken? Di United States of America. Ku un tempu, ku un tempu tabata e e e e e lugá kaminda e muhé por a skonde i skapa di e atakenan aki, awor a bòltu bira, e ta papia mes manera, mesun kon manera dragon. E ta papia dragon awor. I e ta hasi ku na tur, chikit i grandi, versíkulo dieseis, rik i pober, esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ata sabiduria ke atrobe! Kada be nos ta but'é pa bo mir'é, Vicaris Filii Dei. Dikon? Pasobra, segundo Tesalonisense. 2 versíkulo 4 ta yam'é hòmber di piká. E ta sinta den posishon di Dios, hasiendo su mes komo Dios. Exactamente. Pero awe e ta den un forma di un muhé, e muhé di mal bida, un iglesia ku ta dominá henter e mundu. Di akuerdo ku Revelashon diesshete, unu ta tres, i un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan, a bin papia ku mi bisando, Bin akinan, Lo mi mustra bo e kòmchinan di e huisio aki dje gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan, ku kende e reinan di tera kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi, fuma di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé. Muhé ta símbolo dje iglesia prostituta. Riba un bestia koló skarlata. E bestia ta símbolo di e e poder romano ku a dominá mundu ya pa kasi henter de deel di nos eksistensia. Bo sa, Melvin? Sí, kasi 2000 aña, no? Sí, 1900 So piku. Den bista Dios e Roma ta un, no? Ta transishon e ta pasa den. Anto el a blasfemiá kontra Dios, i tambe tabata tin e shete kabes i e dies kachunan, kende ta símbolo di e nashonnan di Europa ku ta hinká den dje. Sí, o e pida e versíkulonan, òf e pida e versíkulonan ku bo a resi Ta gewoon nan ta profetisá e destrukshon di tur e iglesianan ku ta korumpí pa medio di un deboshon idólatra na e servisio papado. Kual ta e muhé ku ta sintá riba tur e. Eksaktamente. Laga nos resé, e muhé ku ta sintá den Revelashon diesshete diesinku ta bisa, El a bisa mi, E awanan ku bo ta mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan multitutnan i nashonnan i lenga. I e dies kachunan ku bo mira i e bestia, esakinan lo odia e prostituta i lo hasié desolá i sunú, i lo kome su karni i kim'é kompletamente ku kandela. Kemen, ora nan bai haña sa ku el a gaña nan, Nan tur ta gat. Sí, paso bo tin ku mira e djes kachunan ku nan ta papia di dje ta e podernan polítiko. Juist. Ke mende ku tur pone nan outoridat i rekursonan, tur nan rekurso tambe na disposishon di e gran prostituta ei. Nan a entreg'é Nan na dje. entreg'é. Anto ta pa medio di e kachunan ei, e mende e gobernante mes, e lo intentá pa kumpli ku su propósito di mata Tur ku tin un fe kontrali di dje. Esei ta bai sosodé pasobra Dios a pone den nan kurason, versíkulo diesshete, pa ehekutá su propósito, dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino na ken? Na e bestia! Esun ku tabata, Ku ku ta. lo bolbe bin. E lo bin komo di oktavo, pero pa bai den Pa perdishon. bai den destrukshon. Esei ta Revelashon diesshete versíkulo ocho. Te ora ku e palabranan di Dios keda kumplí, p'esei Dios ta bisa pa sali! Sali for di e sistema babilóniko! Awe tardi mi ta grita e kos aki fuertemente pa kalke den kua iglesia ku bo ta ku ta mará na e kona aki sali fe dje. Anto te ainda nan no sa, ta despues di e versikulo ku bo a resa i nan ta bien ya sa ku nan wòrdu engañá anto nan ke bai tras dje bestia, pero ya Dios no ta permití Ta nan lat hasi. kaba, Sí. p'esei mi a bisa, ken sabi ku esun siman ku a sobra aki di aña binti binti 27, Cual ta jubilo di e bautismo y tambe 31 jubilo di sacrificio? Anto cerada di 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 pa pueblo hudiu su a wordo determina cu esey lo no bay sosode cu mundo. Pues nos mester ta un tiki alerta, Dios no ta bisa ta asina ta sosode, pero mi ta dis trece, hey, wake up, sali! I e manera ku e ta intentá na hasi su kos, manera Beibel ta yam'é e biña di inmoralidat, pero e biña di inmoralidat ta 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 gewoon su polítika ku e ta hiba, kontradiktorio i den eror. Pa asina e rasosinio, e es decir e facultad ku hende por rasoná normal ta wòrdu debilitá, nublá. Anto e tin un sosio ku ta e dragon, anto e dragon ei tin otro politica ta hiba, su politica ta di bruheria, spiritismo. Anto esei ta hasi ku e huisio di hende Ta nublá. E ta wòrdu obstakulisá, anto anto oskuresé. Anto nos por esei. Esei ta eskuresementu ku. Esei ta lokual ku Segundo Tesalonisense dos versíkulo nuebe ku dies ta bisa nos. Amèn. Reseba, reseba pa nan tende nos ta bai serando. Sí. Segundo Tesalonisense. Sí. Segundo Tesalonisensenan kapítulo dos versíkulo nuebe ku dies ta bisa, Esta esun kende su binida ta di akuerdo ku e aktavidat di Satanas. Tende. Ta ken e Tende tate? vidente oyentenan. Ku tur poder i señalnan i maravianan falsu. Anto e ta bisa, I ku tur e engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Amèn. Awe tardi nos ke pa vidente oyentenan sí risibí e amor di bèrdat. P'esei e ta bisa, Revelashon diesocho, kuater i sinku, Mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali! Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan, pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra su pikánan montoná yega te na shelu, I Dios a kòrda riba su inikidatnan. Pasobra Revelashon diesseis versíkulo un ta bisa, I mi a tende un bos duru for di tèmpel ta bisa e shete angelnan, Bai i basha e shete kòmchinan di furia di Dios riba tera. I mi a tende un bos duru for di tèmpel ta bisa e shete angelnan, Bai bash'el e kòmchinan di furia riba tera. I e angel a basha su komchi riba e trono. Riba e trono. Hermano, bo sa. Den e di sinku angel e ta bis'é, e ta bisa, el a basha e komchi riba e trono dje bestia, i e reino a bira skur. Esei ta e di sinku plaga. Amen. E komchi, kopanan, plaganan final. Pero bo sa ku Jeremias a profetisá e kos aki, no? Sí, Robert. Jeremías 51 versíkulo 6 tende kiko ta bisa, Huyi bai for di meimei di Babilonia i kada un di boso salba su bida. Amèn! No peresé den den su kastigo, pasobra esaki ta e tempu di vengansas di Señor, e ta bai pag'é loke e a meresé. Amèn! Ke ben vidente oyentenan. Ta profesianan dòbel. Dòbel. Amèn, gloria na Dios, Melvin. I nan a blasfemá Dios di shelu pa motibu di e dolónan i e yaganan, i nan no a repentí di nan obranan. I e di shete angel a basha su kòmchi den laria, i e di shete angel, ora el a kab'é bash'é, a sali un bos duru for di den tèmpel i trono, bisando, Ta kumplí! Ta kumplí! Cual ta e ultimo caminda di stipulacion di henter humanidad a yega na su fin. Anto Revelacion bintidos, versiculo dies te diescuater nos ta cera cune, e ta bisa, El a bisa mi, No sea e palabranan. P'esei awe tardi, Melvin, e palabranan no ta sea, ainda nan ta abri. I na oido di tur, pasobra nos a papi'é pa medio di e Spiritu Santu. Amèn. Pa nos vidente oyentenan por komprendé, no sea e palabranan di e profesia dje buki aki, pasobra e tempu ta serka. Sí, vidente oyente, laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, laga esun ku ta impuru keda impuru. I laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui ta su mes santu. Mira! Mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi pa duna kada hende segun loke el a hasi. Ami ta e Alfa i Omega, e promé i último, e prinsipio i fin. Bendishoná esnan ku laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e siudat, e stat, dor di e portanan. Oh, aleluya, Melvin! Amen, amen. Bon Dios por yuda nos kada un ku nos por ta kla pa drenta. Den e portanan ei pa nos por tin derecho di kome for dje palu di bida. Amen. Amen. Vidente oyentenan, te aki nos a yega awe tardi i lo mi no bai sin hasi un orashon pa konvensé boso ku ta mir'é i skuch'é pa tuma e desishon korekto. Pasobra nos ta bai yegando na fin i na serada di historia di humanidat, meskos ku e pueblo di Dios a yega un kaminda ku Dios a determiná te na aña 34 p'e. Pero awe ken sabi ku aña 2034 ta serada pa humanidat? Pero nos tin speransa te ainda si. P'esei lo mi hasi un orashon na final. Amante bondadoso Dios, Tata Eterno, danki p'e privilegio Ku bo a usa nos komo un instrumento awe tardi, apesar di e kosnan ku a sosodé den e programa aki, pero abo ta Dios ku ta tene nos den kontròl. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki pa e vidente i oyentenan tambe por a haña tòg e loke ku nos kier a trese awe tardi. Bendishoná nan di un manera spesial. Bendishoná nos tambe. Sigui protehá nos i guia nos. Nos oracion hunto cu pordon di nos faltanan den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Amen. Un feliz tardi. Cu bon Dios bendiciona boso te otro siman cu poder di Dios. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku pletmentu, ku prenter, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Festa, Online Printing and more. A-vier, A-tri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salad, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho. Bin awor i laga nos razoná.